church and see that we are still breathing. Turn to your neighbor and say, "I'm still breathing." Give him a high five if they're sleeping, okay? Come on. We've come to the house of the Lord, and it says there that everyone that comes to this place is rejoicing because why? You are still breathing. Let everything that has breath praise his name. Psalms 150. I would like to welcome everybody here today to the Unstoppable Church on behalf of our First Lady, Soana Maake, and also Tuʻavā Maake. We'd like to thank you for coming to the Unstoppable Church. Know that this is a place for you to be in. And I can see your smiles. Thank you for smiling at me. You know, it actually takes less muscles to smile than to frown, okay? Tell your neighbor that smiling is better than frowning. Okay? We just like to welcome some new faces here today. The first person is Ngalu. So if we can just give a clap to Ngalu, just wave your hand. There it is right there. Make him feel welcome. The next person is Lina. She's at the back there. And church, welcome your people to the house of the Lord. If you see them outside, say hello. You know, also dig deep down into the pocket too, because we are blessed people. The other person is, we also like to welcome Siaosi. You're not new here, but you know, we just like to welcome you here today. Psalms 100, and it says there, "Praise the Lord, all the earth. Worship the Lord with gladness. It is He who made us, and we are His, the sheep of His pastures. Enter His gates with thanksgiving and His courts of praise. For His love endures for all generations." If we think about this verse, I just praise God that He gives us a verse that we can relate to Him. We know that we are sinners. And you know, I'll tell you a story today. One of my colleagues at work, I said to him, "What are you getting ready for?" He said he was putting on his jacket. And then he said, "Funny, I'm getting ready to go and pump iron." And then I was thinking, "Pump iron? Why do you need a jacket for pumping iron?" And he said to me, "No, it's not the other. It's not the iron, this iron. It's this iron." And then I said to him, because his name's Paul, and I said, "Paul, you know, I always pray for you. For many years I've been praying for your soul." And do you know what he said to me? He said to me, "Fane, don't worry about me. I'm too far gone." And I said, "You know, it says in the word that Jesus came for the sinners, not the righteous. So I will keep praying for you, and I don't care what you say to me, I will keep praying for your soul." So this is my encouragement to you, church, today, that Jesus came for the sinners, and we're all sinners. We all fall short of God's glory. Don't think we are better than anybody else, because we're not. Even when I'm standing here before you, I'm not better than you, you know? But we choose to become disciples of Christ when we make the choices in life to move towards His purpose in our lives, to align with His purpose, to align with His covenant that He made before us. So we just ask the ushers to come. Church, I'm not going to tell you dig deep into your pockets. God will convict you of the things that He has done in your life. So you do it not because it's an obligation. You do it because God did something for you, and this is your testimony of that doing. So before the ushers come up, and we'll get the singers to sing, just give out of the joyness of your heart and what God has done in your life. It's coming down, it's coming down, it's coming down, yes, it's coming down. When the praises go up, it's going down. Unstoppable Church, Lord God, comes to give to your house, Father God, that you may duplicate it, Father God, and use it for your glory, Father God. We thank you, Lord Jesus, that we may have an opportunity, Father God, for us to come into your house, Lord God, to renew us, refresh us, Father God. We know, Lord Jesus, the burdens, Lord God, that we come with, Father God. Nothing is impossible to you, Father God. If we believe, we have faith as small as a mustard seed, Father God, you can move mountains for us. Lord, for those who have not given today, Father God, may you bless them, Lord, that another opportunity may be given to them, Father God. I pray, Lord Jesus, to bless your church today, Lord God, and your word today, Lord Jesus. Open up our spiritual eyes, Father God, so we may receive your word, Lord God, and manifest into our lives. Father God, we thank you, Lord, for the worship team, Lord God. Let them lead us, Lord Jesus, to your presence, Father God, so that we can be set free and free indeed. We thank you, Lord God, for everything that you're doing, all that you're going to do in us. Be with us forevermore. In the mighty name of Jesus, and we say, Amen. Lelei Sihova. Lelei Sihova. Lelei Sihova, ke tika pea mo au e tape. Ke meʻa hake ʻo tonga meʻa haka. Ke tau hū, ke tau fakafetaʻi ki he ʻEiki ko ia, pea tui ʻa e ngaahi tuʻi, pea mo e ʻEiki ʻo e ngaahi ʻeiki. Haleluia. ʻĒmeni. Ka maha Saame. Naʻa ku fiefia, naʻa ku pehē mai, ko e muʻoki faka Sihova. ʻĒmeni. Kapau ʻoku ke fiefia he efiafi ko eni, viki tau push kātoa ʻa e huafa ʻo e ʻEiki he efiafi ni. Haleluia. ʻĒmeni. Hallelujah. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, mou meʻa hifo ki lalo. ʻĒmeni. Mou foaki mai pasipasi ki he tau kau tā meʻa. ʻĒmeni. ʻĒmeni. ʻOku lelei ʻa Sihova. ʻĒmeni. ʻOfa ʻa e pongipongi ko eni pea u sio ki natula ʻo pehē, ʻō, sai pē, ʻikai ke fuʻu tokolahi e lotu. ʻEku ʻuha pea ʻoku momoko. Ko eni ʻoku fonu e falelotu. ʻIkai ka ko e ngāue Laumālie ʻo e ʻOtua. ʻIkai ke tau lava tautolu ʻo tala natula mo e fokotuʻutuʻu ʻa e ʻOtua, ko e meʻa pē ʻoku tau lava ke tau tali pea fakamālō ʻi he meʻa kotoa pē ʻoku ne fai. ʻĒmeni. Tapu ki he Laumālie ʻo e ʻOtua ʻoku ne ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Give my highest respects to the presence of God that is here in our midst. Taau pē moʻona ke ne maʻu e fakafetaʻi mo e fakamālō, fakaʻapaʻapa. He is worthy of all our praise, of all our respect and our reverence. Folofola, ko e meʻa kotoa pē ʻoku mānava ke ʻohake e fakamālō pea mo e fakafetaʻi. The Bible says that everything that has breath, let it praise the Lord. Ki he ʻOtua, ʻēmeni. Pehē ʻeku fakaʻapaʻapa ki he siʻi ngaahi tamai, tau. So that's my highest respects to the fathers, fanga tokoua ʻoku tau fanongo fakataha he folofola ʻi he efiafi ko eni. As we look to the word of God this afternoon, pehē ki he siʻi ngaahi faʻē, as well as the mothers and women. Tau kei feohi pea tau kei tauhi fakataha ki he ʻEiki. Pehē ki he talavou mo e finemui, young couple, aʻusia ʻetau fānau. As well as the youth and children this afternoon. ʻEku ʻofa lahi atu ki he kau ʻaʻahi kotoa pē ʻoku. And my greatest love to all the visitors and guests. ʻIkai ko ha fakatuʻupakē ke mou ʻi heni he efiafi ko eni. It's not by accident that you are here this afternoon. ʻOsi palani pē ʻe he ʻOtua ʻe ʻi ai ha efiafi pehē ni. God has planned such an afternoon as this, te tau fanongo fakataha ki he folofola ʻa e ʻOtua. That we can listen together to the word of God. Pehē ʻeku fakaʻapaʻapa makehe ki he faifekau pea pehē ki hono fale. As well as my highest respects to the pastor and his house. Pea pehē ki he hoa ʻo e palesiteni ʻoku tau kei kau fakataha pē ʻi he ngaahi ʻaho ko eni ʻi he feohi ʻi he fonua ni. Pehē ʻeku fakaʻapaʻapa makehe ki he tokoua ko eni, ma toki feʻiloaki pē ʻaneuhu. ʻOku vale ʻene tala mai ʻoku ngāue ʻi homau kolo ʻi Tonga. Tokoua, ʻoku ou ʻofa lahi atu kia koe. My village in Tonga, and I give you my deepest love, brother. Tāpuekina koe ʻe he ʻEiki, mālō. May the Lord bless you. Ui koe ʻe he ʻEiki ke ʻalu atu ki he fuʻu fonua faingataʻa ko eni. God has called you to come to this difficult. Ke kalokalo e kau hou mai, tokolahi pē kau hou mai. Fakalotu e kāinga. Tāpuekina koe, pehē ʻeku fefine ko eni. As well as our dear sister. Naʻa mau fetaulaki, mau ʻalu atu pea mau ō ki ʻEua ʻo fai ʻa e tangai nai. We met and we went, we had traveled previously to ʻEua. ʻO mau feohi ai ʻi he And we had fellowship there. tanga pekia naʻe fai ai. Tāpuekina kimoua ʻe he ʻEiki pea mo e ui. May the Lord bless you and the calling ʻoku ne fai ki hoʻomo moʻui ke fakakakato upon your lives, that you would fulfill his call and will. ʻĒmeni. Amen. ʻOtua, ʻoku mau fakafetaʻi pea mau fakamālō atu ki he ʻAfiona. Thank you, Lord. ʻAho fakaʻofoʻofa, ʻaho kuo ke ngaohi ke mau fiefia ai, ʻOtua. Fakamālō ki he ʻAfiona he tāpuaki mo e fakamonūʻia kotoa pē kuo ke fakaʻinasi ʻaki ʻemau moʻui, ʻOtua. Ka tau mai, ʻOtua, ʻoku taimi lahi ʻemau moʻui ʻoku ʻikai ke mau houngaʻia ʻi hoʻo ʻofa. Taimi lahi ʻemau moʻui ʻoku mau toʻo maʻamaʻa ʻa hoʻo palani pea mo hoʻo taumuʻa ki he fakaʻofoʻofa pea ki he lelei ʻo ʻemau moʻui ka ʻoku ʻikai ke mau ʻilo. Fakamālō ki he ʻAfiona ko e ʻuhinga ko e kāinga lotu, ʻe ʻOtua. Ui mai kimautolu ha kuonga pehē ni ke mau ō mai ʻo fanongo ki hoʻo folofola. Lea mālohi ho Laumālie heʻemau ngaahi moʻui, ʻe ʻOtua. Fakaliliu e anga ʻo ʻemau fakakaukau, ʻe ʻOtua. ʻOku ʻikai ko ʻemau maʻu lotu pē, ʻoku ʻikai ko ʻemau tuʻu pē ʻo haʻu ko e ʻuhinga ko e ngaahi polokalama, ʻe ʻOtua. Kae ʻai muʻa ha fakaliliu homau loto. Ke ʻoua naʻa tatau ʻemau hū mai mo ʻemau foki atu ki homau ngāue ʻapi. ʻOua naʻa tatau e Mōnite pea mo e Sāpate, ʻe ʻOtua. Ka mau moʻui, ʻe ʻOtua, ʻo fakatatau ki he finangalo ʻo e ʻAfiona. Ke fakakakato pea ke ʻā e mata homau laumālie, ʻe ʻOtua. ʻOku ʻi ai e meʻa ʻoku ke tokanga mai, ʻe ʻOtua, ke fakakakato. Lolotonga ʻemau kei maʻu e mānava e moʻui, mau fai e meʻa kotoa pē, ʻOtua, ke fakalāngilangiʻi e ʻAfiona. Hanga ʻe he ʻOtua ko e ʻuhinga ko e ʻamanaki ke fai e vahevahe. Tokoni ia mo au pea pehē ki he fakatonu lea ʻe ʻOtua. Ma lea mālohi pē ʻOtua, ka ke fakalea ʻe koe hoʻo folofola. Fakaaʻu ʻe koe hoʻo fekau ki he loto hoʻo kakai ʻe ʻOtua. Ko koe ʻe ʻOtua ʻoku ke ʻilo e anga ʻo ʻemau fakakaukau ʻe ʻOtua. ʻOku ke maʻu e lāngilangi pea mo e kolōlia, fakaʻapaʻapa ʻo taʻengata pea taʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Hangē ko e kiʻi fomila ko ē ʻoku nau ʻilo. ʻOku ou ʻilo ʻoku ou tuʻu pē heni te u kole fakamolemole atu kiate kimoutolu. Neongo pē pe naʻa ku fai ha kovi, pe naʻe ʻikai ke u fai ha kovi. You know already, church, te u kole fakamolemole atu kiate kimoutolu. Every time I'm up here in this position, ʻo he ʻoku tau kehekehe ʻaupito pē hotau matakali ʻatautolu mo e matakali māmani. ʻĒmeni. Kuo pau pē ke ke kole fakamolemole, tatau ai pē pe naʻa ke fai ha kovi, pe ʻikai ki ha taha. Kuo pau pē ke ke kole fakamolemole. But you have to, and it's unique to our culture, our country. He ka ʻikai ke ke kole fakamolemole koe, ʻikai ke hū e folofola. If you don't ask for forgiveness, the word of God won't be received. Ko ia, ko e kole fakamolemole atu kiate kimoutolu, fanga tokoua. So I ask your forgiveness, brothers. Pe ko ha laka e hala, laka tōnounou. Any wrong actions or shortcomings on my part? ʻI ai haʻaku lea ʻoku ngali talahuʻi, ʻi ai haʻaku tōʻonga pehē ki hoku kiʻi fāmili. Or ways that have been, ʻE uesia ai hoʻo tauhi ki he ʻEiki, ʻoku ou kole fakamolemole atu kia koe. And if it has hindered your walk with God, I ask for your forgiveness. Fakamolemoleʻi au. Please forgive me. Tukuange pē muʻa e folofola ʻa e ʻOtua. Fanongo koe ki he folofola. But let us allow the word of God. Let you listen to the word of God. Sio mai pē koe ko e folofola, ʻoua te ke sio mai koe ko Look at me as the word of God. Sinamoni talahuʻi eni ʻoku tuʻu atu. Sio mai, sio mai pē koe ko e sio ki he folofola ʻa e ʻOtua, ko ia ʻoku ne fai hotau fakaliliu. ʻĒmeni. Pehē ʻa e ʻofa lahi ki he tuofefine ko eni, mālō e kei maʻu ivi, fakatonu e lea, mou ʻilo ʻoku ʻikai ke faingofua. Praise God. Naʻa nau tala mai, sai ke tau malanga fakapālangi, ko e ʻuhinga ke ʻoua te ke fakatonu lea. Matangi, fau ʻaupito. Ka ko e ʻosi pē ko ē ʻeku malanga fakapālangi, fakalōmui kotoa e siasi. Fakafetaʻi, fakapasipasi ki he ʻEiki. ʻĒmeni. Kau ʻi hena hoʻo folofola, vakai fakataha mo au ki he Please turn with me. Tohi ʻa Fakamatala Meʻa Hokohoko, 2 Fakamatala Meʻa Hokohoko. Maʻu kotoa, 2 Fakamatala Meʻa Hokohoko. Siosio atu hangē ʻoku tokolahi ka tama ʻoku ʻikai pē ke toʻo mai folofola, ē? Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ko ʻetau ʻalu ko ē ki he ako, pau ke tau ō mo e peni mo e pepa. Tau ō ki he lotu, pau ke toʻo e Tohi Tapu. ʻĒmeni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Mahalo pē ʻoku ʻai pē telefoni. ʻE, toʻo hake telefoni, ka ko e text ia. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. 2 Fakamatala Meʻa Hokohoko, vahe hono 16, pea ko e veesi hono 7 ki hono 11 ʻe toʻo mei ai hotau fakaʻaiʻai he efiafi ko eni. Maʻu kātoa ia, te u lau atu pē fakatonga, ka kole pē kia Neo ke ne toki lau atu he lea fakapapālangi. 2 Fakamatala Meʻa Hokohoko, vahe hono 16, veesi 7 ki hono 11. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea. Pea ʻi he kuonga ko ia naʻe haʻu ai ʻa Hānani, ko e tangata kikite kia ʻAsa, ko e tuʻi ʻo Siuta, ʻo ne pehē ki ai, Ko e meʻa ʻi ho falala, ko e meʻa ʻi ho falala ki he tuʻi ʻo Sīlia, pea ʻikai te ke falala kia Sihova ko ho ʻOtua, ko ia kuo hao ʻo hola ʻa e tau ʻa e tuʻi ʻo Sīlia mei ho nima. ʻIkai ko e fuʻu tau tokolahi ʻo e kakai ʻItiopea mo e kakai Lepumi, pea mo e ngaahi saliote lahi mo e kau tangata heka hoosi, ka ko e meʻa ʻi ho falala kia Sihova, naʻa ne tuku mai ai ʻa kinautolu ki ho nima. He ʻoku lele fetoumoliliuaki e fofonga ʻo Sihova ʻi māmani kotoa pē, ke fakahā mālohi ʻa ʻene ʻAfio kiate kinautolu ʻoku tokanga totonu honau loto kiate ia. ʻI he meʻa ni kuo ke fai fakavalevale, pea mei he kuonga ni te ke moʻua koe ʻi he ngaahi tau. Pea naʻe ʻita lahi ʻa ʻAsa ki he tangata kikite, pea tuku ia ki he fale fakapōpula. Pea naʻe lili ia kiate ia koeʻuhi ko e meʻa ni. Pea naʻe pule kakaha ʻa ʻAsa ʻi he kakai ʻe niʻihi ʻi he kuonga ko ia. Veesi hono 11. Pea vakai ko e ngaahi ngāue ʻa ʻAsa, ko e muʻaki mo e kimui, vakai kuo tohi ia ʻi he tohi fakamatala ki he ngaahi tuʻi ʻo Siuta mo ʻIsileli. ʻĒmeni. 2 Chronicles chapter 16, verse 7 to 11. At that time, Hanani the seer came to Asa, king of Judah, and said to him, Because you relied on the king of Aram and not on the Lord your God, the army of the king of Aram has escaped from your hand. Were not the Cushites and the Libyans a mighty army with great numbers of chariots and horsemen? Yet when you relied on the Lord, he delivered them into your hand. For the eyes of the Lord range throughout the earth to strengthen those whose hearts are fully committed to him. You have done a foolish thing, and from now on you will be at war. Asa was angry with the seer because of this. He was so enraged that he put him in prison. At the time, Asa brutally oppressed some of the people. The events of Asa's reign from beginning to end are written in the book of the kings of Judah and Israel. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Praise the Lord. Ka ʻi ai ha fakakaukau ʻoku ou haʻu mo ia he efiafi ko eni. There's a thought I have come with this afternoon. ʻOku pehē mai, ko e ʻOtua ʻo e malava. He's the God of possible. Ko e ʻOtua ʻo e malava. He's a God of possible. Tataʻi e tokotaha tafaʻaki taha ki ai. Ko e ʻOtua ʻo e malava. Tell them he is the God who is able. Amen. Amen. Ko e maʻu mei ai e hingoa hotau siasi. Ko e siasi ʻo e malava. Our church has come from. Amen. ʻAi ke ngalingali ʻoku ke malava. Hangē ko e siasi ʻo e malava. Let us become like people who are unstoppable. Lea mo ke confident ko e siasi ʻo e malava. Speak it with confidence. Ko e ʻOtua ʻo e malava. Ko ʻetau fakakaukau ki he talanoa ko eni, ko e talanoa mahino eni. This is a very well understood story. Folofola ko eni. This scripture. Ko e ʻuluaki pē ʻetau fakakaukau ki he tohi Meʻa Hokohoko, fakamatala tohi Meʻa Hokohoko, tau fakakaukau ki he fakamatala haʻa tuʻi ʻo ʻIsileli. The first thing we think about when we speak about the books of Chronicles, First Chronicles speaks about all the kings of Israel. Kamata pē mei he tohi ʻa Samiuela ʻo fai mai ai, from the book of Samuel, ʻo aʻu mai ki he fakamatala Meʻa Hokohoko ua, fakamatala Meʻa Hokohoko. Even unto these two books, First and Second Chronicles. Ka ko e meʻa pē taha ʻoku tau fakatokangaʻi he hiki he folofola. But the one thing we recognize that is recorded in the Bible, ko e tuʻi pē taha naʻe fakaʻoikuiku lelei ʻene moʻui ʻi he toenga haʻa tuʻi ko eni ʻo ʻIsileli mo Siuta. That out of all the kings of Israel, there was only one king that had a good ending. Ko Tēvita pē. It's David. Ko e folofola ʻa e ʻOtua, ʻoku pehē maʻu pē he folofola ʻa e ʻOtua, ka naʻe taʻeʻounga ʻeku tamaioʻeiki ko Tēvita. And the word of God would always say, "If it were not for my servant David." Mei he foha ʻo Tēvita, Solomone, ʻo aʻu mai ai ki he tukufaʻaʻau mai ʻa e haʻa tuʻi ʻi hono fale, kapau naʻe ʻikai ʻeku tamaioʻeiki ko Tēvita. Even from David's son Solomon and all his descendants, we would always hear, "If it were not for my servant David." Ko e tohi kotoa pē ʻoku ʻasi ai ha tuʻi, ʻoku hiki maʻu pē he folofola ʻa e ikuʻanga e tuʻi ko ia. Pau te ke foki ʻo lau hoʻo folofola mei Samiuela ʻalu hifo ai ki he fakamatala Meʻa Hokohoko. In every chapter where there is a record of a king, his ending or his time of reign is recorded. Pehē he folofola. And the Bible says, pea ʻoku hiki ʻa e ngāue ʻa e tuʻi kotoa pē ʻi ʻIsileli mo Siuta. Pe ko e hā ʻene meʻa naʻe fai ʻi he folofola ʻa e ʻOtua. And the events of every king of Judah and Israel is written in the book. Te tau lau ʻe tautolu e folofola, ko e fakaikuiku ko ē moʻui ʻa Tēvita naʻa ne ʻomai e kakai ʻi he ʻuluaki fakamatala Meʻa Hokohoko, naʻe fakatahatahaʻi mai ʻe Tēvita e kakai pea naʻa nau ʻoange ʻa e fakafetaʻi mo e fakamālō ki he ʻOtua. We can read towards the end of Second Chronicles that David gathered the people of Judah and Israel and they gave thanksgiving to God. Ko e tuʻi naʻa ne tataki e kakai ke hū ki he lotolotonga ʻo e ʻOtua. It was the king himself who would lead the people into the presence of God. ʻOku pehē ʻe Tēvita, ʻE ʻOtua, ʻoku mau fakaʻapaʻapa atu kiate koe ʻaki ʻa e meʻa kotoa pē naʻa ke foaki. And God, we worship you and revere you with everything that you have given unto us. ʻOku pehē naʻe fai ʻa e feilaulau ia, naʻe fai atu fanga pulu ʻe 1000. And we think about the sacrifice, it was in the thousands. ʻOku sio ki he moʻui ʻa Tēvita, naʻe ʻilo ʻe Tēvita e tuʻunga ʻo e ʻOtua. When I look at David, he understood the position of God. Ko e meʻa kotoa pē naʻe fai ʻe Tēvita ʻo tōnounou mo e finangalo ʻo e ʻOtua, naʻe vave maʻu pē ʻa Tēvita ke kole fakamolemole. Everything that David did that was not aligned with the will of God, he was quick to repent. Ko hono faikehekehe ia mo e toenga ko ē kau tuʻi ʻi hono tuʻa. And that is one of the main differences between David and all of the previous kings. Te tau pehē ʻoku filifilimānako e ʻOtua. We could say that God plays favorites or has a preference. Pehē ke saiʻia pē ʻa Tēvita pea ʻikai ke saiʻia he That God would favor David and he would not favor any of the other kings. ʻIkai. No. Kapau te tau lau fakalelei e folofola. But if we were to read God's word carefully, ʻoku ʻikai ke tokanga mai e ʻOtua ko e hā ho kamataʻanga hoʻo moʻui. God is not concerned about your beginning. The beginning of your life. ʻOku tokanga mai ʻOtua ko e hā e ikuʻanga ko ē hoʻo moʻui. God is concerned, where is your life going to end? ʻOku tau ʻilo ko e moʻui ki he ʻEiki ʻikai ko ha mita ʻe 100. We know that serving God is not 100 meters. Fakaʻofoʻofa pē ia, fakaʻofoʻofa pē hoʻo vēkeveke ʻo tauhi ki he ʻOtua. It is beautiful and it's wonderful, your enthusiasm to be serving the Lord. Ko e tauhi ki he ʻOtua is a lifetime. But remember, ʻOku ʻikai ko e tauhi ki he ʻOtua ke ke foʻi pē pea ke hū ki tuʻa, hū mai. You are not serving God that you would give up and go out and come in and go out and come in. Ka ko e ʻuhinga ke fakatokanga hotau loto ki he folofola ʻa e ʻOtua pea mo ʻetau tauhi ki he ʻOtua. But let it be that our hearts would take care and attention to the word of God. Ko e meʻa ia te ne hanga ʻo fakatoloaki hoʻo tauhi ki he ʻEiki, ko e tokangaʻi ho loto. For that is what will enable us to endure serving God. Kapau naʻa mou maʻu mai e Lautohi Faka-Sāpate. If you were here for Sunday school, Ko e falala ki he ʻOtua ko e ʻuluaki poini ia naʻe vahevahe pea ko e talateu ia ʻeku malanga naʻe fai he Lautohi Faka-Sāpate. And that is kind of like an introduction to my sermon. Veesi hono 7, pehē naʻe haʻu e tangata ʻa e ʻOtua ʻo talaange ki he tuʻi ko eni, kuo ke fai fakavalevale. See, verse 7 says here that the seer, Hanani, came to the king. ʻA ko e ngaahi vahe ko ē kimuʻa. But the earlier chapters, Haʻu e kau tau ʻa ʻItiopea mo Lupimi ke tauʻi ʻa Siuta he taimi ko eni. Says that the other armies of Ethiopia and Reuben came to go to battle. Hiki he folofola, 1 miliona. Ko e fuʻu kau tau ko eni toko 1 miliona. It is recorded in the Bible that there was 1 million soldiers. Kau he kau hoosi mo e kau tau, toko 1 miliona. Chariots and horsemen. Fakatau ange. Ko Tonga pē ʻoku fiha Tonga? We think about it in comparison to Tonga and its population. 6 kilu pē. Ko eni tokolahi ange fuʻu kau tau ko eni kātoa ʻi Tonga kātoa. 1 miliona no hiki he folofola. This entire army of a million soldiers. Pea naʻe tafoki e tuʻi ko eni ʻo tangi ki he ʻOtua. But this king at that time had turned and cried out to God. Kumi ki he ʻOtua. He was seeking God. Pehē folofola naʻe hoko mai ʻOtua fakamoveuveu ki he fuʻu toko 1 miliona ko eni. And the Bible says that the Lord stepped in. Naʻe tui he kau tau ʻa Siuta tāmateʻi kinautolu. And he delivered them, that army, into their hands. Pea naʻa nau ikunaʻi e fuʻu toko 1 miliona ko eni. And this small army were able to conquer the 1 million. He vahe pē hono hoko, ko eni ʻoku hiki he fakamatala. But the very next chapter, it's recorded. ʻAlu ia kole faleʻi, kole hūfanga ki he tuʻi ko eni ʻo Sīlia. That he went and looked for refuge from the king of Syria instead. Kāinga, ko tautolu tofu pē eni, ko ʻetau moʻui tatau tofu pē mo e tuʻi ko eni. Church, this is a representation of us in our lives. Meʻa ko e vave taimi ʻoku tau maʻu ha tāpuaki pe ʻoku tau, no, pe ʻoku tō lelei ai moʻui, ʻoku vave. When we receive blessings and Ke ngalo e ʻOtua ia. It's very easy for us to forget God. Meʻa tatau pē naʻe hoko he tuʻi ko eni. The same thing that happened to this king. 15, vahe 16 pē. Ko eni ʻoku hoko meʻa ko eni, ʻalu ia kumi tokoni ki he tuʻi ko eni ʻo Sīlia. Now he's looking for another solution. Tala mai he ʻOtua ʻoku malaʻia e tangata ʻoku falala kiate. God says, Falala ki he tangata. Amen. Ko e fiha eni ʻetau falala ki he tangata pea mo ʻetau mamahi. That when we entrust man with our hurts. ʻOku ou ʻilo ko e tokotaha kotoa pē ʻoku tangutu ʻi loto fale. I know that everybody that's seated here in this building, Naʻe ʻi ai e meʻa naʻa ke fou ai, pea naʻe ʻi ai there was something that you experienced, ʻa hoʻo falala ki he tokotaha pea naʻa ke loto mamahi ai. That you trusted someone and they betrayed that trust. Amen. Yes. Pe ko e hoʻo fakatomala ha meʻa naʻa ke fai. Or that you would be regretful of something that you had done. Pehē ko e taʻu 40, ko e kamataʻanga ia toʻutangata. Ko e ngataʻanga ia toʻutangata. You think that 40 years was the beginning of mankind? ʻA ia kapau kuo ke taʻu 40, kuo ʻosi ho toʻutangata. So they would say that if you're 40 now, ʻIkai ko ʻeku ʻuhinga pē, ka ko ʻeku ʻuhinga hangē ʻoku tōmui ha meʻa ke ke fai. And what Moni is saying is that it's almost like you've lost the opportunity to do something with your life once you become 40. ʻOku tala mai he kakai ʻe niʻihi ko e mataʻifika pē ia. And some people say age is but a number. Ka ko ʻeku ʻuhinga ko e taimi ʻoku mālohi ai ho ivi pea mo ho ʻatamai. The time is when your strength is strong and your mind is strong and your power is strong. ʻOku ke maʻu ia mei he taʻu 20 ki he taʻu 40. That you have that from when you are 20 to when you turn 40. ʻOva pea ko e ʻai ʻoku kamata ke holo. And then after 40, you begin to slowly, you know, regress. Taimi ko ē naʻa tau ʻilo ʻi Tonga. And in those times we knew in Tonga, ʻoku ʻi ai pē tau kau vaivai, ē? ʻOku ʻi ai pē honau fanga kiʻi fale, ʻoku nau siʻi nofo pē ai. We knew that in Tonga there was a place for the elderly to be taken care of. Lahi e mate ko e 40 pē. But going Ko e taʻu 60, ko e taʻu motuʻa he toʻu tangata. Amen? Yeah. That now we would count 60 as being quite elderly. ʻAlu atu ki Tonga he mau reunion. I went to Tonga in our reunion. I asked, "Where is all my classmates?" Mate. They'd say they'd passed away, they're deceased. Ka ʻoku ʻomai e fakakaukau ko eni ke fakakaukau ki ho, ko e tokotaha kotoa pē ʻoku fakatomala. Pau naʻe ʻikai ke aʻu ho ako, ke fakatomala. ʻOku ʻi ai e meʻa naʻa ke fakatomala, naʻa ke fai, ʻoku ʻikai ke aʻusia ka ko e ʻuhinga ʻoku ke fakatomala. But I'm bringing this thought to us that we do have regrets. That if there's something we haven't accomplished, but when we come and have God, hangē leva he ʻOtua ʻo tala mai ka koe. God then tells you, naʻe ʻi ai e meʻa te naʻe tonu ia ke ke maʻu. There was something you were due to receive. Naʻe mei aʻu ho ako ke fufuinga mataʻitohi. That you could have had many degrees. Naʻe mei aʻu ho ʻakapulu ko ia ʻo maʻu pē ho moʻui ʻaʻau ai. That your athleticism could have given you a livelihood, a lifestyle. Ka ko e ʻuhinga ʻoku hanga he ʻOtua ʻo ʻoatu e ability kia koe he taimi ni. But God is now giving you the ability now. Amen. Amen. Ko e ʻuhinga ʻoku ʻomai e talanoa ko ia he ʻoku tau fakatomala ko e ʻuhinga ko ʻetau tōnounou. We all have regrets because of our shortcomings. Taimi ni pē ʻoku tau fakatomala he mali mo e tokotaha ko ia, ʻikai. Or we could say that we regret. Ka ko e meʻa ko ia naʻe ʻomai pē he ʻOtua tokotaha totonu ke mo mali. Ka ko e talanoa. Married, but really God has given you the right person to marry. Ko e ʻuhinga ko e faʻahinga mālohi pea mo e faʻahinga talēniti pea mo e faʻahinga ivi ʻo e ʻOtua ʻoku ne ʻosi ʻoange ki he tokotaha kotoa pē he māmani ko eni. But the power that God has granted to each person on earth and talents and gifts. Ka ʻoku tau faʻa toʻo maʻamaʻa he taimi ni. But we often take it very lightly. Ko ʻeku tuʻu atu ko eni ʻoku ʻikai ke u hao mei ai, ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku ou fakatomala. I believe that even I too, I am not excluded from this. ʻI hono, naʻe tonu ke ʻi ai e meʻa ia te u maʻu mei ai. There should have been something that I would have received. ʻOku ʻi ai e meʻa ʻe taha ʻoku ou maʻu aʻu mai ki he ʻaho ni. But one thing I do know today, neongo naʻa ku stuff up ʻeku moʻui he meʻa kotoa pē pea u fakatomala. Even though Brother Moni made mistakes and he regret. You too make mistake, not only me. And me make mistakes. Ka ko ʻeku ʻuhinga. But my point is, ko e meʻa pē eni ʻe taha ʻoku ʻikai ke u loto ke u stuff up. This is one thing that I don't want to make a mistake in, and that is my serving God. Amen. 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 Ko ʻeku aʻu mai eni ki ha tuʻunga. I reached a position in my life fakamaama e ʻOtua pea mo ʻene tataki kiate au. And I understand that for me, meʻa pē eni ʻe taha ʻoku toe ki heʻeku moʻui ko e tauhi ki he ʻEiki. One thing left in my life for the remainder of it on this earth. Ke ʻoua naʻa hangē ha fuʻu yo-yo. That I wouldn't become like a yo-yo. Ke ʻoua naʻa hoko ko ha makatūkiaʻanga he ngāue ʻa e ʻEiki. Or that I would become a stumbling block to the work of God. Ke ʻoua naʻa hoko ko ha manukiaʻanga pea talanoa fakakata ʻaki au he ngaahi. That I wouldn't become a mockery. Ko e ʻuhinga ko e tauhi ki he ʻEiki. Because of the way in which I serve God. ʻIo ko e moʻoni naʻa ku tōnounou pea fai fehālaaki pea fai fakatomala. Yes, it's true that I have fallen short and I regret it. Ko e meʻa pē eni ʻe taha ʻi heʻeku moʻui pea ko ʻeku fakapapau. But one thing now in my life, if I am to be concerned about, ke ʻoua muʻa naʻa mahuʻi ʻa hono Laumālie mei heʻeku moʻui. Is that God's Spirit would never depart from me. Ko e ʻuhinga ko e moʻui ko eni. Because this life te maʻu he tauhi ki he ʻEiki. We have when we serve God, there's nothing that can compare to it. Ke u fakaʻaiʻai koe he efiafi ko eni. Let me encourage you today. Kapau ʻe ʻikai ke ke maʻu e ʻOtua, ʻe ʻikai ke ke maʻu ke fiemālie. If you do not have God, you will never be satisfied. Kapau ʻe ʻikai ke ke nofo maʻu he ʻOtua, ʻe ʻikai te ke ʻilo ʻe koe e tāpuaki mo e fakamonūʻia ʻa e ʻOtua. If you do not stay in God, you will not receive the many blessings. Kapau ʻe ʻikai te ke falala ki he ʻOtua. And if you do not trust in God, ʻikai pē ke ʻi ai ha nonga ia hoʻo moʻui. There will be no peace in your life. Amen. Amen. Fakapasipasi ki he ʻEiki. Mamahi lahi e ʻOtua ko e ʻuhinga ko e tuʻi ko eni. God was greatly displeased with this king. And what about us? Ta fakakaukau nai ʻoku mamahi e ʻOtua he ta ngaahi tōʻonga ʻoku fai pē. Do we ever think that God is so displeased, disappointed by our actions? Ta fakakaukau taua ʻoku sai pē ia ko e ʻOtua ʻofa. Or do we think that it's okay that He's a loving God? ʻOku ou fakamanatu atu kiate kitautolu he efiafi. Let me remind you today. Nofo maʻu he ʻEiki, falala ki he ʻOtua. Stay in God, trust in God. Hā pē meʻa ʻoku ke fiemaʻu. No matter what it is you need, falala ki he ʻOtua. Trust upon God. Fokotuʻu e ʻOtua ki hono tuʻunga totonu. Put God in His rightful place. Ne maʻu e meʻa kotoa pē. He is the source of it all. Kapau te tau hanga ʻo fokotuʻutuʻu fakalelei ʻetau moʻui, ʻoku tonu. If we were to prioritize our lives correctly, Tau tuku e ʻOtua fika ʻuluaki. that God would be first, Fika ua, fika tolu e meʻa kotoa. second, third, and fourth is everything else. Amen? Amen. Ko e moʻui ia ʻoku tonu ke tau maʻu. That is the life that we should have. ʻOku ʻikai ko ʻetau moʻui vēkeveke ko e ʻuhinga ko e siasi fakaPenitekosi. ʻIkai, ko e moʻui ʻiloʻi ʻa Sīsū pea mo tau It is not just a life that's enthusiastic about Jesus, Fakafoʻituitui pea mo e ʻEiki. Ko e meʻa ia ʻoku lau, ko e meʻa ʻoku mahuʻinga. Ko e meʻa ia ʻoku ke tuʻu maʻu ai he tauhi ki he ʻEiki. ʻE hoko mai e ngaahi faingataʻa mo e ngaahi ʻahiʻahi ʻo e moʻui ni. Pea kapau ʻe ʻikai ke tuʻu maʻu ho folofola. But if the word of God does not stay put Pe ko e ʻOtua ʻi hoʻo moʻui, ko e tala atu kia koe. Let me tell you, Te ke hū ki tuʻa, te ke hū mai, he ʻikai ke kei mata ʻaki hono fakasio koe. And there will not be enough eyes to look after you. He lolotonga pē ko ē, kamata ko ē ke tupu hoʻo moʻui pea kamata ke fua. And whilst your life is beginning to grow and you're beginning to bear fruit, Haʻu e tāpuaki mo e fakamonūʻia. And the blessing and the favor begins, Toe hiki koe, toe you move again. ʻOku hangē pē ko ha fuʻu ʻakau, te tō pē ko e fuʻu ʻakau, ʻalu pē fuʻu mango, fai lau. Kamata pē ke fua mai, toe hiki koe, toe mae fuʻu foʻi fua ia. Amen. ʻOku talanoa ke ke nofo maʻu ki he ʻEiki pea ke tuku maʻu ʻa e ʻOtua ko e ʻOtua, falala ki he ʻOtua he meʻa kotoa pē. God and trust in God for all things. Amen. Ko e kakai ʻIsileli, tau lau kotoa pē, ko e meʻa pē naʻe houhau ai e ʻOtua. This is what God was enraged or angry about. Mamata pē he mana pea mo e tāpuaki ʻosi pē ko ia. They will see the miracles and the manna come from heaven. Fakaʻamu pē siasi ʻoku ʻikai ke tau ako mei he folofola ʻa e ʻOtua. Church, let us learn from the word of God. Ko e ʻuhinga hono hiki e folofola ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻikai ke. That's the reason why God's word is recorded. ʻIkai ko e ʻuhinga ke tau toe fai e fehālaaki tatau naʻe fai he kakai ʻi he folofola. It's not so that we would do the same Ko e hiki e folofola, tau ako mei heʻenau fehālaaki, ʻai tautolu ke sai. But God has recorded His word that we would learn from it and do better. Falala ki he ʻOtua. Trust in God. ʻOku ou ʻilo ko e ongo ua ko eni, ongo ʻaʻahi ʻoku tau fanongo he efiafi ni. I know the two visitors that we have Kuo na sio he nima lelei e ʻOtua he kuo na ʻalu naua ki he ngaahi fonua. They've seen the good hand of God. ʻOku ʻikai ke tuʻu hake pē ʻo teuteu, hangē ko tautolu. They've gone to countries not like us. Luelue mai pē ʻo tangutu falelotu, fanongo ki he folofola. Come, Tamai e tokoua ko ē naʻe ʻalu ki Zimbabwe. This brother shared with me he went to Zimbabwe. Tamai e tuofefine ko ē naʻe ʻalu ia Feituʻu Solomone. This sister told us that she went to the Solomon Islands. Amen. Pea ʻoku tau ʻilo ko ʻena testimony pea mo ʻena vahevahe ʻoku na sio he nima lelei e ʻOtua. We know that their testimony is that they've seen the great hand of God. Ko e falala ia ki he ʻOtua. And that they would trust in God. Ko ia ʻoku ou poleʻi kitautolu. Therefore, I challenge us. Falala ki he ʻOtua. Let us trust in God. Amen. ʻI ha meʻa pē. In all things, Tatau ai pē pe ko e hā. no matter what it is, Ke tau falala ki he ʻOtua. Let us trust in God. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOku lele fetoumou liuaki e fofonga ʻo Sihova. And his countenance goes back and forth throughout the earth. Ko e veesi eni naʻa ku ako maʻu lotu he moʻui mai ki he ʻEiki. And this is a verse that I memorized. ʻA e 2 Fakamatala Meʻa Hokohoko 16 veesi 9. Chronicles chapter 16, He ʻoku lele fetoumou liuaki e fofonga ʻo Sihova. For the eyes of the Lord range throughout the earth. ʻI māmani kotoa pē. In all the earth. Ke fakahā mālohi. Ke fakahā mālohi ia. To strengthen those. Kiate ia ʻoku tokanga totonu hono loto. So tau foki mai pē ki he loto. Whose hearts. Tokanga totonu hono loto kiate ia. For those whose hearts are fully committed to him. Ko ʻeku fehuʻi. My question is, ʻE anga fēfē ke ne fakahāʻi ia ʻiate koe? How can he strengthen you? Kapau ʻe haʻu ia ʻoku lolotonga fonu atu pē koe ia. If he comes in your heart and you are completely full. ʻE anga fēfē haʻatau fakafonu ha ipu kapau ʻoku lolotonga fonu pē ia? How can we fill a cup if it is already full? Pehē e folofola, ʻoku lele fetoumou liuaki e fofonga ʻo Sihova. The word of God says, "For the eyes of the Lord range throughout the earth." ʻA ia ko e haʻu pē ʻOtua fakasiosio hifo kia koe. So the Lord comes and sees you. Ke ne fakahāʻi koe ʻoku ke kei fonu pē koe ia, ʻoku ke kei poto pē koe, So that he could strengthen you, but you are still full. You are still wiser. Kei faingamālie pē koe ia. You still have opportunity. Toe ʻalu e ʻOtua, toe ʻalu e ʻOtua, takatakai atu. God goes again. Toe foki mai, fakasiosio hifo. Comes back. Fiemaʻu e ʻOtua ke tau haʻu, tau empty, you know? God wants to come and return and see that we are ready to be refilled. Huaʻi e meʻa kotoa pē ʻi loto ʻia koe. Pour out everything that is already in you. Ko e ʻuhinga vete hoʻo angahala, vete hoʻo. Meaning, confess your sins. Ke ʻilo kapau ʻikai ke ke vete hoʻo angahala, ʻe nofo pē ia koe. You know, if you don't confess your sins, it will remain in you. Kuo pau ke tau vete ʻetau angahalaʻi, tala mai e folofola, ʻoku moʻoni mo angatonu ke fakamolemoleʻi ʻetau ngaahi kovi kotoa pē. That he is perfect to forgive our sins. Kuo pau ke toki haʻu e ʻOtua kia koe ʻo kapau pē te ke fakaʻatā. And when God would come to you, that you are available. Maumau taimi e lele fetongouliliuaki e ʻOtua ia. There is no benefit for the Lord to range throughout the earth. Ha kiʻi faingamālie ia ho loto ke hū mai ai. There is no chance or opportunity for him to enter. Tala mai he tohi ʻa Fakahā, ko au eni ʻoku ou tuʻu he matapā, tukituki, tukituki. And Revelation says he's standing at the door knocking. Amen. Fakafetaʻi pē ki he ʻEiki, tuki pē ʻOtua. Praise God. God continues to knock on the door. Ko u toki fakatokangaʻi hake ko hoku taʻu 24, tali e ʻEiki. And I noticed that God was knocking, and when I turned 24, I accepted the Lord. Mei he ʻaho ko ia ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. From that day up till today. Ko e kalasi eni, ko e tuki eni, mahalo kuo ʻosi e taʻu eni 50, kei tuki pē ʻOtua ia. There are some where God is knocking on the door 50 years. Amen. Ko e ʻuhinga, ko ʻetau faingamālie heʻikai pē ke. My point is, this is our opportunity. Yeah. Ka ke ʻofa mai ā. But Ka ʻoku tukituki atu e ʻOtua. If God is knocking, Fakaava ho loto. Open your heart. Tali moʻoni ʻa Sīsū. Really, truly accept him. Ka meʻa ko u tali ʻa Sīsū, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Accept Jesus into your life. ʻOku ʻikai ke liliu e tōʻonga moʻui ia, ko e hā e faʻahinga tali ʻo Sīsū ko ia? Ko e tali ʻo Sīsū. How can we say we accept Christ, but our behavior, our lifestyle is still the same? Hū mai leva Sīsū, ʻo laku ki tuʻa e ngaahi ngaʻotoʻota e moʻui. Amen. When we accept Christ, Jesus comes and he throws out all the other unnecessary things ʻA e ngaahi fakamamafa ko ē moʻui. All of those heavy burdens. ʻUhinga kae hā mai leva Sīsū ʻi hoʻo moʻui. So then Jesus can be revealed in your life. ʻE, ko u fakafetaʻi ko u tali ʻa Sīsū. And say, "Praise God, I have accepted the Lord." ʻA siate ia e tōʻonga moʻui. Kei tatau pē ia mei he taʻu ʻe 10 kuo ʻosi ʻo aʻu mai ki he taʻu ni. Fuoloa e tau ia ki he ʻEiki ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha liliu ia. Yes, they talk about God, but there's no change. Tuku mai ka ta atu ka ko e ʻoku teʻeki ke tali koe ʻa Sīsū. And I'm telling you, you have not truly accepted Christ. Ko e tali ʻo Sīsū ko ha liliu he moʻui. When you invite and accept Jesus in your life, there is a change. ʻOku ʻikai ke ke toe lata he ʻalu ki he feituʻu ko ē. That you no longer like to go to those places. Heʻikai te ke tupulaki ai ho moʻui. ʻIkai te ke toe ifi, ko e ʻuhinga heʻikai te ke toe inu. ʻOku ʻikai ke fakataputapui, ka ko e temipale tautolu ʻo e ʻOtua. But we are the temple of God. And there are things that are not beneficial for us. Tali ʻa Sīsū ka ko e, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Man, shut up. ʻIkai ke ke tali koe ʻa Sīsū. Ko e tali ʻo Sīsū. You haven't truly accepted Jesus. ʻA ia ha liliu he moʻui. Because when you have, there is true change. Tau ʻilo kotoa pē ko e taimi ko ē naʻa tau fuofua tali ʻa e ʻEiki. We think about the first time we accepted Christ. Faʻahinga fiefia ko ē moʻui. The kind of joy that was in our lives. ʻIkai ke toe lava ia ke maʻu ʻi māmani. That we could not find in the earth. Ka ʻoku ʻalu pē taimi ia ʻoku hangē ko eni kamata ke fakapelesitiki mai. But as time goes on, it's almost like our faith has become plastic. Tau toe foki pē ki he folofola ʻa e ʻOtua. Let us return to the word of God. Tokangaʻi pē hotau loto. Let us be careful of our hearts. Amen. Pea te tau fakatokangaʻi leva e veesi ʻo pehē, ʻoku lele fetongouliliuaki e fofonga ʻo e ʻOtua. ʻOku ʻikai ke mohe e ʻOtua. The Lord does not sleep, he ranges throughout the earth. Lele pē fofonga ʻo e ʻOtua. Tuki, tuki. Knocking and knocking. Fakafetaʻi. Fakaava ʻe ʻOne hono loto. Praise God. Toione has opened his heart. Fakafetaʻi, fakaava ʻe Maikolo hono loto. Praise God. Michael has opened his heart. Mou fakaava homou ngaahi loto, ko e meʻa ia ʻoku mou haʻu ai ki heni, ko e meʻa ʻoku mou tangutu ai heni. You've opened your hearts, that is why you've come here. Ko e ʻuhinga he naʻe lele fetongouliliuaki e fofonga ʻo Sihova. Because the Lord was ranging throughout the earth. ʻO ne ui koe. And he called you. Naʻe ʻikai ke tau fili kitautolu. We did not choose ourselves. Ka ko hai kitautolu fie meʻangāue ʻaki e ʻOtua. But who are we that God would want to use us? Amen. Amen. ʻOku talanoa hua, ko e siasi ʻeni disco, ko e siasi ʻeni hā, ko e siasi ʻeni praise the Lord, ko e Yeah, we could hear people, the sayings that this is a disco church or the church of praise the Lord. Tau mai ā ke nau ʻilo e faʻahinga fiefia e moʻui. But if only they really understood the kind of joy that we have in this church. No matter what it is that we go through, that is how we know the love of God. Ko e ngaahi fiemaʻu kotoa pē ʻoku fai e kole mei he ʻOtua. ʻOku tāpuaki pē ʻOtua ʻiate ia pē. Amen. Amen. Fakafetaʻi ko e ʻuhinga ko ʻetau moʻui. Māmā ʻikai tolu. Ke fuʻu māfana tam. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻĒmeni. Fakapasipasi ki he ʻEiki. Ko ia ai. ʻOku toe malanga hoko pē te u toe mai maika ʻe valu ke. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Praise God. ʻOku lele fetomouliliuaki e fofonga ʻo Sihova. The Lord ranges. ʻOku ʻikai ke mohe. The eyes of the Lord range throughout the earth. He does not sleep. ʻOku ʻikai ke mohe e ʻOtua, ʻoku ʻikai ke tulemohe. He does not slumber. Leʻo ʻo ʻIsileli ʻoku lele takai fetomouliliuaki pē ke fakahaaʻi mālohi. So that he could strengthen us. Fakahaaʻi mālohi kiate kinautolu pē ʻoku tokanga totonu honau loto. Strengthen those whose hearts are fully committed to him. Ke ʻilo fakapulipuli e moʻui ki he ʻEiki. You know the secret about living for God, serving God. Ko e hā pē ʻa e tangata te ke hanga ʻo fafanga, ko e tangata ia ʻe ʻasi mai hoʻo moʻui. Whatever man you feed in your life, that is the man that will be seen the most. Kapau te ke fafanga maʻu pē ho tangata fakakakano, If you feed your flesh, ʻe hā mai ʻulungaanga fakakakano ia. It is your flesh that will continue to dominate. Amen. Kapau te ke fafanga ho laumālie. But if you feed your spirit, ʻe hā mai e laumālie pea mo e nāunau ʻo e ʻOtua ʻi hoʻo moʻui. The Spirit of God will be revealed in you. He ʻikai ke lava e ʻOtua pea mo e kakano ʻo nofo fakataha sino. God and the flesh cannot remain together. Kapau ʻe hū mai e ʻOtua ki hoʻo moʻui, ʻe hū e kakano ki tuʻa ʻi hoʻo moʻui. If God enters your life, the flesh will go out. Pea kapau ʻe hū mai e kakano ki hoʻo moʻui, And if the flesh comes in, ʻe hū e ʻOtua ki tuʻa mei. God will depart. Ko ia fafanga maʻu pē hotau laumālie. Let us continue to feed our spirit with the word of God. ʻAki e folofola ʻa e ʻOtua. ʻIkai ke toe meʻa, ha meʻakai ki hotau laumālie. There is no other food for our spirit but the word of God. Pea te ke pehē te ke kai lelei pea tupulaki ai hoʻo moʻui fakalaumālie, ʻikai. That you would say that you eat well and your spiritual man will continue to grow, no. Te ke kai lelei koe pea te ke tokanga ki hoʻo kai ʻe fai ho sino koe ke tafaʻaki. Kae fai ho laumālie koe ke fōsi. ʻĒmeni. Praise God. ʻOku ʻikai ko hotau kakano ʻoku tala ai hotau toʻa. It is not our flesh that identifies our strength. Tala hotau toʻa e taimi ʻoku tau fehangahangai ai mo e palopalema. But our strength is told when we face challenges and problems. Tala e taimi ko ē ʻoku ke falala ai ki he ʻOtua pe ʻoku ke. The times when you trust in God. Taimi ko ē ʻoku tau mai ai ha kiʻi palopalema pe ko ha kiʻi ʻahiʻahi. The times that problems come and trials come. Taimi ʻoku kiʻi valelau mai hoa pe ko e taimi ʻoku angatuʻu mai e fānau kia koe. Tala ai he taimi ko ē. Your children will resist. Pe ko hai koe. ʻIkai ke tala. That is the times where we can truly say who we are. Tau māʻoniʻoni kotoa pē tautolu. ʻĒmeni. Kiʻi nima ke kiʻi pasipasi. Tau māʻoniʻoni kotoa pē tautolu, tau ō mai ki heni. ʻIkai ke ʻilo ha taha ia ko e hā e meʻa naʻa ke fou mai ai. No one knows what it is that you've gone through or what you've done at home. ʻE toki ʻilo koe ia hano ʻeke atu ki he fānau pe ko e kaungāmeʻa. But you will know when we ask your children who you are. Ko hai siana? When you ask the children, who is this man? Tangata praise the Lord, hohaʻa ko ena. This man who says, "Praise the Lord." ʻOi ia, ʻapi ia masi, ko e fuʻu tēvolo ia. Ko ʻene toki haʻu pē ena ki hano māʻoniʻoni, foki pē ki ʻapi tēmenio. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Praise. ʻIkai, ko Tamaeloni, ʻikai. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Fakamanatu he efiafi ko eni. I'm reminding us this afternoon Fofonga e ʻOtua ʻoku lele fetomouliliuaki. that the eyes of the Lord are ranged throughout the earth. Fakahā mālohi ʻa ʻene ʻAfio kiate ia ʻoku tokanga totonu hono loto. Seeking those who he can strengthen, whose hearts are fully committed to him. ʻĒmeni. Kuonga eni ia fakatuʻutāmaki. This is the time of Kuonga ko eni ʻoku tau moʻui ai. He ʻoku fakatangaʻi e moʻoni. Yeah. For the truth is persecuted. Haʻu ko eni e palōfita talaange kia ʻAsa. When the prophet came, or the seer came to Asa, Kuo ke fai fakavalevale. You have done a foolish thing. Ko siʻono fatongia pē ko e tala e moʻoni. But that is the seer's job, is to tell the truth. ʻE futu ko ena. Tangata fie poto puke, puke nima mo e vaʻe, ʻaʻili ki he pilīsone. But the king instead was so enraged by what the seer had to say, he put the seer in prison. Veesi 10. And verse 10. Talaange ki he tuʻi, kuo ke fai fakavalevale pea kuo hā ho filimi ʻi ho nima. He tuʻi ke fai fakavalevale. Haʻu ange tangata fie poto ko e meʻa ia ʻoku hoko he kuonga ko eni. That is what happens in our time. Kuo fulihi e folofola ʻa e ʻOtua, fakatonu pē ki he fiemaʻu ʻa e tangata. Now, the word of God has been changed, and it's been customized to the man's need. ʻOku ʻikai ko tautolu ia ʻoku ʻalu ke liliu fakatatau ki he folofola ʻa e ʻOtua. It is not us that should be changed by the word of God. Ko tautolu ia ʻoku liliu e folofola ke fakatatau mai ki heʻetau. But we are changing the word of God to address our needs and our wants. Fakatatau mai ē ko e hā siʻatau lelei. But what good is there in us? Ka ʻikai pē folofola ʻa e ʻOtua, If it is not for the word of God, Laumālie ʻo e ʻOtua, ʻoku ʻikai pē ke ʻi ai haʻatau mahuʻinga. Or for the Spirit of God, there is no benefit. Kei tatau pē tautolu ia mo e fanga monumanu, fanga fakatapu. That we will be the same as all the animals and creatures in the earth. Ka ko e feingaʻi ke fakatangaʻi e lotu he taimi ni, ke tuku e lotu ʻoku haʻu mei ai e tāpuaki mo e fakamonūʻia. Let us not talk negatively of church and faith, because that is where our favor and blessing comes from. Ke taʻotaʻofi ʻa e folofola ʻa e ʻOtua ko ia ʻoku ne kei hanga ʻo ʻomai e faʻahinga moʻui fakaʻotua ki he kakai. Hallelujah. And let us not limit sharing of the word of God. Ko e folofola pē. It is the word of God. Pea mo e moʻui faka-Kalisitiane ʻoku ne kei hanga ʻo pukepuke maʻumaʻuluta. And a Christian lifestyle that really continues to hold on. ʻOku tau kei lava ke fefakamolemoleʻaki. That we are able to forgive one another. Ko e ngaahi tokāteline ko ē ʻoku nau kei nofo ʻi he nifo ki he nifo, mata ki he mata. Other doctrines, they live a tooth for a tooth, an eye for an eye. Ka ko hono makehe ia e moʻui fakaʻotua. But that is the difference in living a godly lifestyle. Ko e ʻuhinga ʻoku tau kei lava fefakamolemole, ʻoku tau kei lava tauhi e melino. To maintain the peace. Ke fai kovi mai, ʻoku tau lava fakamolemole. That when others do wrong to us, we are able to forgive. Ko e ʻuhinga ko e folofola ʻa e ʻOtua ʻoku ne hanga ʻo fakahinohino ʻetau moʻui. Because of the word of God is what strengthens our lives. Amen. Amen. Ko eni kuo tau fanongo he ngaahi vālau tuʻu e ngaahi puleʻanga. Kumi e totonu ʻa e tangata. Politics and each man looking for his right. Ko eni te tau aʻu, ʻe ʻalu pē e kakai fefine mo e kakai tangata ki he bathroom pē taha, hūfanga he fakatapu. And here now, like we hear that there will be unisex toilets. Ko e totonu ia ʻa e tangata, ko e kumi ia ʻa e tangata ʻene totonu. That is man chasing after his own right. Ko e taimi ia ʻoku tau toʻo ai e ʻOtua mei he community, toʻo e ʻOtua mei he family, toʻo e ʻOtua mei he siasi. The time when we remove God from community, take God away from family, God away from church. Ko e meʻa ʻe hoko. This is what will happen. ʻE tupu hake e fānau. The children will grow up. Te nau confuse. He te nau haʻu, tuʻu atu mami mo teti, ongo tangata pē pea mo e ongo fefine. Where is mommy? Where is daddy? Ko e meʻa ʻe aʻu ki ai ʻa māmani. Yeah, that is what the world will end in. ʻA e kumi e totonu e tangata. Where man is seeking his own right. Naʻe ʻikai ke ngaohi ʻe he ʻOtua e tangata mo e tangata ke na mali. Fefine mo fefine ke na mali. God did not intend or plan for man and man to marry or woman and woman. Pea te nau pehē ko e ʻofa mo e hā, ʻikai ke na lava naua ʻo fakakakato e taumuʻa ʻa e ʻOtua. And they will not be able to Fakafanau pea fakatupu, fakakakai ʻa māmani. To multiply and fill the earth. ʻE ʻosi e poto e tangata, tangata poto taha ʻi māmani. All of man's wisdom, even those who are the wisest in this earth, Te ne lava faʻu ke maha pēpē ha tangata mo ha tangata mo, he ʻikai malava. They will never be able to bring forth a child from a man and a man and a woman and a woman. Naʻe ʻikai ke faʻu ʻe he ʻOtua ha meʻa pehē he māmani ko eni. Ka kuo hanga ʻe he tangata ʻo ʻai e meʻa ko ia ke fakatonuhiaʻi ia ke fiemaʻu ʻa e tangata. But it is man who has brought this thing out. Amen. Yes. Kuonga eni ia ke tau lea ʻaki pē ʻa e moʻoni mo e folofola. This is a generation, a time where we need to speak out the truth. Tokoni mai Laumālie ʻo e ʻOtua, With the help of God's Spirit, ʻoua te tau foʻi, ʻoua te tau hūfia pē, ʻoua te tau manavahē. Let us not give up. Let us not be afraid. Talamai he folofola, ʻoua naʻa ke manavahē kiate kinautolu ʻoku tāmateʻi pē sino. The Bible says, "Do not fear those who kill the flesh, Ka mou manavahē kiate ia ʻoku ne tāmateʻi e sino, pea ne tāmateʻi mo ho laumālie. But fear those who can kill the spirit and the flesh." Amen. ʻE pau ke tau mateuteu tautolu he ʻoku ʻalu e kuonga ia ke fakalilifu. We need to be ready to be prepared because the times are going on and they're getting more evil. Amen. Amen. Kae maʻu hotau loto, tau lea ʻi he folofola ʻa e ʻOtua. Let our hearts stand firm. Let us run with the word of God. ʻE talamai ʻe Paula ʻoku māʻi ia he kakai Kalisi ʻo pehē ko e fakamā. Yeah, for Paul said the Greek people made him a mockery, saying that he was foolish. Ko e vale. Ka talamai he folofola, ko e mālohi ʻo e ʻOtua ko e folofola. But the word of God says it is the power of God in his word. Amen. Fakaʻaiʻai hotau kaungā fononga. Let us encourage our fellow churchgoers. Amen. Amen. Fakaʻaiʻai e kakai ʻi he ngāueʻanga ʻoku tau ngāue ai. Let us encourage those who are in our workplace. Pe te ke lea pe ʻikai, ka ko ho tōʻonga. Or if you speak or not, but it's your nature, your actions, Pe ko hoʻo fiefia. Your smile, your joy. Laveʻi pē honau loto ʻonautolu. Ko e hā e meʻa ʻoku ke pehē ai, ko e hā e meʻa ʻoku ke makehe ai pē koe. And it will touch their hearts. Why is it that you are like this? Why are you different? Tau ngāue paʻanga kotoa pē, ka ko e hā e meʻa ʻoku ke fiefia pehē ai pē koe. We all work for income, but why is it that you have so much joy? Ko e hā e meʻa ʻoku ʻikai ke ke stress ai? Why is it that you do not stress? Ko e hā e meʻa ʻoku ʻikai ke ke express ai? ʻOnga, ko e faʻahinga nonga mo e faʻahinga tauʻatāina kuo ʻoatu ʻe he ʻOtua kiate koe. Peace Pe te ke express, pe te ke distress. And satisfaction that God gives you, whether you are express or stress. Amen. Fakapasipasi ki he ʻEiki. ʻAi ko e tama fāhefa eni ia. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Haʻu mai ki he konga fakaʻosi ʻetau vahevahe he efiafi ko eni. In the latter, in conclusion, Pehē, veesi hono 11. Verse 11 says, Tohi, tohi, It is written. He folofola ʻa e ʻOtua ʻa e ngāue ʻa e tuʻi ko eni ʻi muʻa. Aʻu ki hono fakaʻosi ʻene moʻui. Yeah, from the beginning to the end. Pehē ʻe Sīsū, ʻoua naʻa mou fiefia kuo mou mālohi he tēvolo, ka mou fiefia kuo tohi homou hingoa ʻi he tohi ʻo e moʻui. Yeah, do not rejoice for evil, but rejoice that your names are written in the book of life. Hiki pē folofola ko eni ke tau ako mei he tōnounou ʻa e tuʻi. Yeah. We read here the shortcomings of this king. He kuo tohi hotau hingoa he tohi ʻo e moʻui. But let us rejoice that our names are written in the book of life. Ko e hā e meʻa ʻoku fai, ka ʻoku fai ke langilangiʻia. What is it that we do? Let us do it to glorify the Lord. And God records it. ʻI he ʻapiako ko ē naʻa ku maʻimoa ako ai ʻi Tonga. In the school that I graduated from. Hiki e kau māmāloa matiketika mo e kau māmāloa he fuʻu falelotu pea tohi ai e taʻu naʻe kapiteni ai. That inside the building is recorded the names. Naʻa mau ō atu ko ē taʻu ni 150 sio hake. And when I went back for the 150th anniversary, Haʻu e tama ʻe taha tātāʻi maua. A man came and patted our backs. Feituʻu hala, ko e feituʻu naʻe tohi homou hingoa moutolu ia. And he said, "This is the wrong place for your name. Your name is written papa he tuliki he. On a wooden plank on the other side." Ke, naʻa tau ʻi heni kotoa pē, naʻa mau tau ʻilo pē, naʻe ʻikai ke ʻasi homou hingoa. Ka ko e hā e meʻa ʻoku mou haʻu ʻo sio ai fale. We were all here, we all knew that your names, you knew your names were not recorded on the plaque, but have a look. Fuʻu sā ia, fuʻu fale mohe, tā e fuʻu hingoa nai. Toka fiemālie heni e tamasiʻi. ʻIkai ke tohi ia ʻi falelotu. ʻUhinga naʻe ʻikai ke faʻa ō ʻo tokanga ki he ako. Yeah. Ka ʻoku fakafetaʻi, ngata pē tohi ko ia ʻi māmani. Yeah, but that book will end on earth. ʻOku ou nofo maʻu pē ʻo faʻa fakakaukau, I ponder always and wonder he monūʻia ʻoku ou maʻu. The favor that I have, the blessing that ʻIkai ke u haʻu ki he ʻEiki kuo u veʻemutu pe kuo u kui. I have not come to the Lord that I would be Kole pē ke mou meʻa ki ʻolunga. Blinded or without limb. He fakatokangaʻi hotau monūʻia. Let us recognize our blessing. Hono ui pea fie meʻangāueʻaki kitautolu ʻe he ʻOtua. The calling and that God would want to use us. Talavou mo e finemui. Young man, young woman. Lahi e faingamālie ia ʻoku kei tuku mai ʻe he ʻOtua ʻi muʻa ʻiate koe. Many opportunities God has placed before you. Ko e meʻa pē eni ʻoku ou tala atu, kapau ʻoku ʻikai te ke nofo kia Sihova. But I want to tell you that if you do not stay to God or stay in the Lord, Pea kapau ʻoku ʻikai te ke falala kia Sihova. Yeah, if you do not stay in the Lord, te ke hangē pē ko kimautolu. You will be like us. ʻIkai ke fiemaʻu ke toe repeat e faʻahinga tōnounou naʻa mau fai, ke mou toe fai. We do not want to repeat our shortcomings that you would do the same. Ko ʻemau moʻui ia mo ʻemau lotu, mo homau loto ke mou That is our lives and our prayer, ʻiate kimautolu. That you would be better than us. Mou tauhi e ʻOtua, That you would serve God. Māmā ia heʻemau tauhi ʻoku fai ki he ʻOtua. Yeah, and be enlightened by the way that we serve God. Ko ʻeku lotu ia pea mo ʻeku fakaʻamu ki he toʻutupu e fonua. That is my prayer and my wish Meʻa ʻetau fānau. For the generations of this earth, our children. Ke fofoaʻi ʻa e faʻahinga fakakaukau mo e faʻahinga maama ʻi heʻenau moʻui. That we would plant a thought and a light ʻE lava ke nau sio ai ki he That they will be able to nima lelei e ʻOtua. See the good hand of God. Ke nau fai ʻenau ako ki he taupotu taha ʻo e ako. That they would do their schooling to the best of their ability. Ka kuo ʻoatu ʻe he ʻOtua ha talēniti kia koe ke ke God has given you a talent to play a sport. Do it to the best of your ability to give glory to God. Ke ʻilo, ko e taimi ko ē ʻoku ke ikuna ai, ko e taimi ko ē ʻoku ke hoko ai koe ko ha star. The time that you become an overcomer and become well known. Ko e fiemaʻu ia ʻa e ʻOtua, he ʻuhinga ʻoku ke hanga ʻo fakahaaʻi e ʻOtua ʻi ho talēniti. That is what God is seeking because you are revealing Him through your talent. Amen. ʻIkai te u toe fakalōloa, fiemaʻu lotu he efiafi ko eni. If you want prayer this afternoon, ʻatā pē ʻōlita, the altar is available. Faifekau, kau ʻōlita ke nau lotu maʻau. To pray for you. ʻIkai ke u ʻilo pe ko fē tuʻunga hoʻo moʻui ʻoku ke ʻi ai he efiafi ko eni. I do not know what the position your life is in right now, Pe ko e hā e fiemaʻu. Or what the need is, Vivili ʻoku ke fiemaʻu mei he ʻOtua. The desperate need that you have, that you want from God. Ko e meʻa pē ʻoku ou ʻilo, ʻoku ʻi ai e ʻOtua. All I know is that there is a God ʻoku lele fetoumōliliuaki hono fofonga. Whose eyes range throughout the earth. Fiemaʻu ke fakahaaʻi ia kiate koe. We need him to be revealed in your life. Amen. Amen. Fiemaʻu ʻe he ʻOtua ke fakahaaʻi ia kiate koe, ʻoku ʻikai ke tau fakahaaʻi tautolu ki he ʻOtua ka ko e ʻOtua ʻoku ne fie fakahaaʻi ʻa hono mālohi ʻiate kitautolu. That is God that is revealing himself to us. Amen. Kole pē kau tā meʻa mai pē kiʻi foʻi hiva nounou. ʻE fiemaʻu lotu he efiafi ko eni, ʻa tā pē ʻo lita kiate koe. Haʻu ki ai ʻo vete hoʻo angahala. ʻIkai ko e haʻu ki muʻa ko e ʻuhinga ke taʻemāʻoniʻoni pe ʻoku ke tōnounou. Haʻu ki muʻa ke fakafoʻou hoʻo moʻui. Mālō Sīsū. Hallelujah, hallelujah. Thank you. Your name, Jehovah. Jehovah is your name. Jehovah.